Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Biswanat Karbi Life CEO Chandra Singh Rongpi Aphan Jaffa Nong E Kipajer Aputhak Biswanat Longri Amaya Tum Ningdu Chepaklang. Biswanat Karbi Life CEO Chandra Singh Rongpi Pen Aku Risivet Anim Supi Aphan Meglang No Det Pu Alam Kedam Tang Suri Hini Rain Koraisi Aningkan Prenip Haikep Arni Biswanat Longri KLE KCS KSL Apen Ronga Sarbang Kri Hini Atumpen Rat Amai Pipe Duponsi Biswanat Karbi Life CEO Chandra Singh Rongpi Aphan Amana Peng Pavirdet Aphi Pinremlu Lapen Madu Amunit Talabang Swamunit Aphan Aman Apeng Kipipedet Ji Aphan Cheparai Pondet Aphi Non Jaffa Pen Chandra Singh Rongpi Aphan Nong E Kapajer Ponji Po Abirta Kelong Pen Biswanat Longri Amai Ahin Pen Ningduk Chepaklang. Biswanat Karbi Life Along CEO Chandra Singh Rongpi Aphan Ronga Sarbang Kri Hiniatum Rong Pen Boycott Det Si Aman Apeng Pavirlo Chandra Singh Rongpi Aphan Aman Apeng Kipipedet Ji Aphan Karbi Ahamphang Along Pen Aman Apeng Pavidet Aphi Journalist Association for Assam Thihek Pen Jaffa Atum Pen Biswanat Karbi Life CEO Chandra Singh Rongpi Aphan Nong E Kipi Kepa Jerponji Pu Abirta Kelong Pen Biswanat Longri KLE KCS KSE Sarbang Kri Hini Lapen Ratamai Kipadu Ahu Kaceparai Tang Amai Aphan Aman Pavirdet Asonsi Mandet Lu Lapen Biswanat Longri Amai Ahin Pen Jaffa Aphan Ning Chepaklang Biswanat Alongri Jong Thung Po Arong Ronga Sar Theko Ahin Pen Biswanat Karbi Life CEO Chandra Singh Rongpi Aphan Hirjume Isa Pajer Dumdet Aphi Puthon Birta Ke Aham Kapachini Pu Alam Lapu Okos malam macam ni kitur pensi la salam bang tuning ba ningidul lel ningdi bang hisap si lala kado ko westom Ukrainia sa disina kad doan we an cetong petpen cengwai petpen la si alang ni sondro singa bhan la swam mai pensi boycott del hal japha news kelong dun bubam la ke nilka kadom Lilemen Siri Salte Kru Jongthung Kru Arong Asar Laswar ala Japha Pugelong Dun Alang Li Sondro Singh Rongpi Nililong Wang Lo Jubur Doste Hisap Si Alang Li Latak Wang Si Akor Bang Nang Toy Si Laswar Bang Lason Ningye Son Ningye Pusi Alang Li Palang Toy Lo Okos Maro Masin Li Kitur pensi la salama bang suningri ba ningidun lel suningri bang hisap si lana kado ko westom Ukrainia sa bisna kad bidoan we an cetong petpen cengwai petpen la si alang li sondro singa phan la swamai pensi boycott del hal japha news kelong dun bubam la ke nilka thurmang huoro komsi ada plang mi phanang thu phlo la pason la son polo ningji dun chai lo ta se chuning ri thulo ka do be hong thon thon an ta ni chuning ri thulo la so bang ke ni phanang map thu de ne bosi ni chuning ri thulo Dong muka grasinja klam along KSCC pen kapang therasai ke klempon Kedam tang havar Karbi risonim so ronga je katalon adim dong muka grasinja aklam along tami talon pondet pen Hudak adim along keter kechea bang kidukok ajok KSCC pen pater piponsi dong mukak thongnok B College dong mukak Higher Secondary School lapen denarong Higher Secondary School Charlie Ausomar atum pen chingrom si maintain cleanliness to gain health and better future pu athipi en pon pen kapang thir asai pangcheng pondo lasi labang so adim along keter kechi kedoan ki pang thir pon et pu pusi alang li tum pen pherang kyang no nang thandun Kohora Model Village Hawar Aratatum Mekri Meglang Pen Mesen Atawar Nang Pinang Jipu EM Richard Tokbi Aphan Kachuning Pedopon Lason si Perangkia tum atheng no nanga chethandun atengki kedam tang MSC election aprang ahut Kohora Model Village Open State along Wangsi Tower Kijun Alang nang people lapen Open State hei hui sitami kikim patang pon lap pupusi Kohora Hawar Aratatum Aphan chechak tekanglo bonta ningka ni sipleng thupu non pu arni an sitami towar lang hai hui sitami theklong le lang pusi haladak arata tumpen ningje pon son si towar ka henu parpik ajok so that un edet ahut sitami hospital mati si kachelang ahem along kache ponji sitami kasik sak thepik
lapen labang so atowar lagi rongpli arong arat kache helat mati kacheleng atowar piloputa nang thandun lason si bakring ingti arong sem ingti arong bamon teron arong lapen model village arong la rongpli arat atum hithi kulat kidun lapen klim somaratum school kidun lapen hithi kulat kedam kewang ahut sinami kachingkoi amek arwak wak loputa nang thandun lapen kedam tang MSc election ahun em Richard to pilapuson kohora aratatum aphan nang chechak detpen pini arni ansitami lamchak kache papleng ji kali araje amumang anta theklong lepusi halada asar pimar atum pen mekri meklang pen pherangke atum athengno nang che thandon Kajironga pen risaningti KARBI ANGLONG news Wane nang thanji ma so ki wan ye ni ke hala imun pisi na pani dak dukan pani anam lok jadi kalang ma intela dam se karat dengan lam dam ini thedak dak se kang ton kang sila dukan he intela la nang li hempen la hadak kechuna man adiman kon heluni anu helo ni kila wadem ke dam ke wang hel ke nam helo wing kala tawar ke hinu permase gari dam ne ki hunga humil chunam dam tai phang ban si wang nang ko king wang nang ko lu kalang ma an la ningkan wang ta nang li tum la sonom ma la son lo ke tawar ke hinu pa jo ini gari sola sor se man ke ai bostu na mo tai mi thang pen masi par phang dam nang en dam nang intela so that un edet hor ke ko son tong nang li tum ki klem ni udah darah bangala ke la doctor hang mi tala hang popo la bu yuri hang tawar pen masi bang hello tu wing lo ke di la kati bok tawar bang ke tam tu thedel tawar ke hindu intela so rong ke men ko son ne la ke ni itu dorong ni gitu dorong la ke bakring ing tiarong bakring rong an bak kecileng la so tawar mana kecil lagi la so tawar ke la ke non ma ke ra thom lo rong thom lo dak bang ro bakring ro ten akola darwin itu rong kemi intela nang li tum la hi thi borwa ki dun punon so den eda punon sita la so tawar pen lok lo ke dia along ekeng la so dak dam nang kok po men ro le ta pa la men ro pen dari dori po Saiger da damun e ma tawar ningkring ki damun ni barikha uni ningkring kun e ke di intela so ang bong nang ladak arong aphan election aprang prang pini ke chichak do ma no mari pini la chichak la ni pan woni pai de te tawar bang ka pas nang op pipo pu yo no ta ke alam dai than thuang ve along so la election aprang along nang roi no election da te anang bunai pit bu non pula ye long le tala bang so long na thok abang phutong mun na men chini gi manang bi nage thok la ke dar chi krong la ke la Nyeri sakri kam bura mal la to mori ki krong hala na thona sala to kan teron he tirabdun lo akela mo election da ta mo pura klempo pu yo no pura kan klemple long wa roi ma